Yeah. Oh. Trabeli ata ulit. Tandaan lang, baka maputol. Trabeli, trabeli. Hindi pa kulto, hindi lumalaban eh. O, trabeli yan. Uy, pagod na to. Mahaba para. Ay, pagi yata. Pagi. Ayos yan. Hindi ka rito panggata ka. Yan, natupad na yung panggata mo. Ay, hindi. Ha? Trabeli. Labili bro. Hindi nga. Oo. Oh, Ay, para yung treasure, yung ano, pating. pating, yung kwan, yung nahuli ko nung nakaraan, yung... Sinabi ng papa mong kinakain. Ha? Oo nga, masarap daw yan eh. Yung ano? Yung nahuli ko nung nakaraan, tapos pinakawalan ko. Angel shark. Oh, laki. Yan pala yung nangingain eh. Dun bro, dun bro. Kaya. Pati nga. Angel shark. Ayos ah. Dali. Ang laki. Papasok siya. Halo ka kaya? Oo daw, masarap yun. Doon o, doon. Doon para doon. Baka makakon yan. Oo, laki. Kaya na yan. Ano na luto dito? Iniyaw. Gata. Sarap yan sa gata eh. Oo. Boundary na. Yan pala yung nangingain dun bro. Napakatikas. Laki. Tawakan mo. Sa puntot na dali. Laki. Taga. Ay, ihaw to, tas tsaka gagata. Tigas ang balat eh. Lapad. Ito. Bigat pala. Oh,